Dari mana? Rumah. Ada dangdut sana. Ah, lagi puyeng ah, nggak punya duit. Dangdut. Mending temenin gua ya jagain parkir tuh. Lumayan tuh 2, 3, 4, 5 motor. Nah iya. Ini udah keluar 3 biji, 12.000. Lumayan bagi 2. 40, 60. Lumayan tuh ngopi ya. Iya lu 40 gua 60. Ya lah. Ah, lumayan. Lu apa botol buat apaan? Nangkap tuyul tadi gua. Tuyul. Es parkir cuma 12.000. Ini gua merah tuyul. Percaya aja gitu-gituan lu. Percaya sih kagak, kalau gua percaya mursid. Mursid. Tuyul percayain. Ya tumben amat ini rame amat ini. Cang. Bang, Buset deh. dari mana, Bang? Ini pada ngobrolin apaan lu? Dangdut. Ini merah tuyul. Gak ada Tuyul. urusan. Buset yang kau kagak aja segala. Baru mau, baru mau Ji. belum miara, baru mau baru nangkep. Buset, orang baru Lemes mau. amat punya mulut. Ini orkes ada di mana nih tumben? Gue lihat tadi kedengerannya dari jauh. Lah katanya biduannya cakep-cakep ini. Ini gua jogain parkir doang tuh, 12.000 baru. Lah tumben lu kagak mau nyawer. Duitnya kagak. Lah iya gue juga. Lah gue lagi di sini-sinian ini kalau mau lu. Im, jualin motor gua no. Lumayan motor. Kalau lu mau ini bisnisnya. Dengar-dengar anak sakit. Lah iya makanya motor gue pengen jual itu buat berobat juga sekalian. Beli beras juga sekalian. Sakit apaan bocah? Biasa meriang. Ya, penyakit orang susah emang begitu, Bang. Bisa. Bisa banget ya emang dah. Aduh, aduh. Ini kira-kira uji emisi kapan sih, dari tanggal berapa? Gua agak tahu ini. Ntar motor gua ditangkap gimana? Kemarin saya ketemu empok, badannya kurus banget. Ya jarang makan dia udah sekarang. Dulu gemuk banget. Iya jarang makan. Sekarang ya Allah. Ya jarang makan Saya bilang, enak. bini lakinya tega amat. Jarang makan enak sekarang. Tuh anak udah dibawa ke rumah sakit. Lah belum kan motor gua atau gua suruh jualin nih lo kalau mau. Lah bini aja gade. Buset, kamu kata BPKB bini Lah, gua. iyalah. Lu jangan ketawa aja, Pak. Ya. So, kalau bini gua suruh gade ini nggak kagak aja dia mah. Gade. Lu pada ngobrol, Makanan lu pada nih. kagak ada gorengannya apa? Cocok ini. Nah ini lu pada makan tuh gorengan habis pada mangklik. Buset. Lah, dilihatin Kosong doang kali gitu. tadi. Lah lumayan daripada lu bengong. Ngobrol kagak jelas tuh, makan tuh gorengan tuh. Mantep, mantep, mantep. Pisang. Kopinya nggak ada. Pisang lah, sampai keklok begini. Kopi tinggal lu pesen situ di warteg. Pok mending bikin sono, Pok. Kopi, Pok, sama teh kek. Mm-mm. Segelas aja lah ya berapa rame ya. Iya. Tungguin gue bikinin. Ya, dah. Biar kata ngeklok enak juga ini pisangnya. Yang punya duit mah enak aja udah. Iya, duit aja kagak. Pokoknya juga enak dah. Ini kalau ada komeng seru juga ini masalah politik ntar kita obrolin nih kalau ada komeng nih. Ah, komeng susah orangnya. Gue cariin Kenapa? dulu, gue cariin. Susah. Hah? Gue cariin aja ya. Kita Ya coba lu liatin kalau ada. Di sono di pengkolan dia. Mm-mm. Ya. Gue pengen bahasa politik, gue pengen bahas sama dia. Dia Susah kalau ngobrol sama komeng, bentar-bentar tinggal, bentar tinggal. Emang lagunya Ya. sekarang begitu dia. Tentang Beneran, tentang ini. online. Iya. Cara kita kalau kita lagi ngobrol nih ya, matiin kayak online, dihidupin. Ya gue cariin dulu dah. Jangan lama-lama lu. Ya. Reh. Ini nih kopi nih. Nah, cocok dah tuh. Nah, iya. Nah, uyup dah. Duh, Iya. Apa John? Lah, tiup apa? Buset, mah, buset deh. Lu, Cobain dah lu, Cobain, Cang. cobain, cobain. buset deh. Kenapa sih John? Gue baru bikin. Buset deh. Garam kali ya? Lah, Asin banget. Lah apa salah kali gue gulain? lah ini bangsa. Lah sama ya. Mulut Ah. lu sama gue ini. Uyup handphone gua dah tuh. Heh, orang mah kalau kagak punya duit mah dibikinin kopi rasa apanya juga telen. Moncor perut, Pok. Lah enak jarang-jarang. Lalu minum di warteg kopi manis apa asin? Lah manis, kok bisa setan. Nah, itu dia, ini dia yang lain dari yang lain gue bikinin. Pakai bisa beda. Kalau di begini. warung kan kopi sasetan. Nah, Kalau ini kopi setan. Ini kopi apa? Sasetan. Nah. Ini kopi biar nggak sakit perut. Nah, Paling- kalau kaporit dipakein garam. Lu gimana sih pada? Lah. Ber. Ini lu bawa botol buat apaan sih lagi? Nih, nongol. Awas terlepas. Tuyulnya terlepas. Bohongin mau aja. Kurang ajar emang lu. Lu songong lu John, lu sama orang tua lu John lu. Kena. Kena lu berakin dia. Ini tinggal si komeng nih gua kerjain ntar nih. Tadi kata si Aji itu katanya udah tuyul katanya. Kagak Gua laku. penasaran gua. Gua lepas udah. Emang apa lu kagak lepas? Ntar kita komeng gua kerjain nih. Iya tuh bener tuh. Tuh komen gua dikit lagi dia nongol. Ngerokok, Pok. Ya elah gua mah kalau kayak begituan udah kagak. Bang. Udah tarik lah. Rokok. Kayak komen gue pengen masalah politik ini kalau ada dia. Gua bangga gua lupa lu. Aduh, saya teh sih kagak semenggabat Ye. kopi. Buset dia di mana? Kopi yang begitu. Ye. Lah. Perut gua moncor begini ya. Dia nuncok juga sama Komeng nih. Bisa jadi lama banget. Lagi orang begitu diparanin. Eh, Ye. udah. Buset bener-bener aja ya. Ini gue udah makan lagi nih. Wah, tuh kan. Pokoknya apaan juga gue keluarin dah nih buat lu pada. Tunggu naik susah banget lagi dah. Nah, begini kan enak kita ya. Lah. Ngobrolnya ya. Nah, tuh pas. Lu ngapa Udah, lah lu pakai mixer, ketimpalin. Udah sini lu mau kemana sih gila. Lu deket gua aja segitu groginya nih kan makan. Ini dari oleh-oleh ini jauh ini dari Jawa. Tuh. Tanpa digoreng. Nah, jarang nemu yang begitu tuh kan. Ini makanan enak ini. Coba lu rasain. Iya kan? Iya. Udah begah nih perut. Enggak, doben lah. Belagu banget dia. Ya, ilapan kok gini, gua baru lihat. Nah, enak ini jauh ini. Iya, iya. Enak ya? Jarang nemu ini yang begini. Lu apa aja lepeh gua kasih. Gua nggak ada lu pelet. Ini makanan jauh tuh lu baca tuh. Tuh. Purworejo. Purworejo sono, Nah, Jawa iya, Barat. Iya jauh kan dia naik kereta. Eh, Jawa Barat sini. Nah, Purworejo. jauh namanya naik kereta, dia ongkosnya mahal. Sebelum Sukabumi, Sebelah mana sih? Bogor. Nah, Nggak lama tuh Parung. Belok lagi. Purworejo baru Sukabumi. Kagak tahu dia. nggak tahu gua. Kagak pernah jalan. Sekolah pinggir kali begitu emang. Ya maklum kalau orang perempuan lu tau sendiri. Lu nggak ngeliat Haji tadi, Bang? Rumah mulu. Hah? Ye, Haji au kemana no? muncul sama Komeng dia nih. Udah jalan. Kayaknya. Nggak ada yang semenggah banget dah. Nggak nonton dangdut. Gimana sih dia dangdut? Mau di kebun. Dekat pinggir kali. Lah siapa yang ngawinin? Siapa Bang Sapar ya? Iya Bang Sapar, baru banget ngawinin anaknya. Lu kata siapa sih gua kagak dapet undangannya? Ini parkirannya tuh 12.000. Di parkir nih Bekas jangan. dorong kali. Aduh. Ya, emang gua kagak lihat. Longok aja ke sono. Aku takut ah. Coba ada Aji tadi, Aji manggil. Ye. Ini biasanya masih nonton sama Komeng dia nih berdua nih. Di Juga kebun nya. gua serem. Nyawer ini. Rame ini parkiran udah 5 biji. Nah, iya, banyak juga banyak Lumayan. duit lu nih. Haji kagak nongol-nongol. Lama banget makanya. Panggilin. Ayo. Kok kalau gue yang maranin nggak ada yang jagain. Nggak repot, jangan. Jangan terlalu maling. Paranin sebentar. Paranin deh ya. Haji Tungguin lu jangan kemana-mana. seret Komeng. Biasaan banget kalau diparanin. Tarsok-tarsok. Bilang suruh kemari dia. Pas pada Komeng nih cerita politik dia paling bisa. Ayang-ayangan kalau Komeng. Ngapa emang? Diajak ngobrolnya. Emang iya. Kita ngobrol ke sini dia ke sono. Kita ke sono dia kemari. Kagak fokus dia. Susah. Ah udah mau pilih yang mana itu? Dibilang curang. Kagak. Salam. Salam. Lah ilah nih dia orang ah. Elah Der. Ngapain lu, Im? Lah Haji mana? Kemaranin lu. Gua nggak ketemu Haji, gua bisa nonton dangdut. Wah, Bukan, bener-bener bener kan Haji. makanya gue bilang tadi Im, dia pengen nonton orkes nih gue kata gitu. Enggak, gua nonton dangdut, Cang. Kagak ini gue nggak main rohim. Ini yang gue masalahin Haji, nah, nyari lu tadi.